Pamplona Altapi wasi kañakuymi 60 wasikunata ruparjon hinaspam 80 ayllukunata mana wasiyuqpi saqeykun. Sasachakuykuqa 8 runakunatam kirinchasqata saqirqun paykunapim huk wiksayuq warmi kachkan huk pakasqapi pirotécnicokuna churasqamantas payharirqamusqa. Kunakama willakuykuna chayamusqanman hina. Hukunawan rimanakuy punchawpim Ministerio Desarrollowan Inclusión Social. Ñawpa pachaman hamuq runakunawan rurananta yapamanta niykun. Chaypim suyupaq huk waranja masyaykuy peruanokuna yanapasqantawan yanapakuna ruraykunata, mikuykunapi, yachachiykunapi yanapayninta chaninchaykun. 2026 watapi suyu kamachiyman rinankupaqmi César Acuñawan Rafael López Aliaga kamachiyninkuta saqeykunku. Jurado Nacional de Eleccionesmi, kamachikuqkunapiwan hatun kamachiqniyuqkunapa kamachiykumanta lluqsinankupaq. 2026 watapi kachiyman rinankupaq mañakuyta wichqakurqunña. República del Perúpa kamachiqnin José Jeri Oreimi, lluqsilla piña kaqtawan suyupi mana allin kasqata pampachay ruraypaq. Musuq gabineteta churarqun. Kay rurayqa gran comedor de Palacio de Gobierno wasipi mapakurqun. Limapa chawpiña ninkunapim runa hatari purirqun. Abancay ñanpi tarikuq Congreso de la República pañawpankamam chayarqunku. Chaymantam policíakuna harqurqamun, mana allin kaykunaman chayachistin. Eduardo Ruiz Sanzmi runa hataripi wañurqun. Kamachiqmi Lima llaqtata mana allin kaykunapi kaqkunata allichananpaq hutaypi yanapanman churarqun. Manaraqmi, mana lluqsiypaq kaytaqa hawanraqchu. Perú suyu 2025 watapi World Travel Awards pi yayhaypaq llapa suyupa ñawpanpi kaypaq churasqa karqun. 12 suyukunawanmi yallinakuchkan chaypaqmi octubre killapa 26 punchawninkama kyay kanja. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.